Ang tongo norokni loge DK Molsom, Laibuma TV. Ang tabok tini phoi aisisri bono ang koktwma manwi tini ma phaikha, chini bukhukni yakung kwbai hwnwi ang khwnawi tini ma phaikha norokno phunukna bagwi. Phaidi hwnkhe chwng bini khuktwini khwnalaisinai, ang boni khuktwini khwnasinai, ang baswk saimaya khoba. Hwnkhe bai nini yakung bahai wngkha tei tamo wngkha, bahai khe accident wngkha, bahai khe baikha, mono kisa sai khwnarwdi chini lukuni, omo chini lukurokno kisa. O kok hwnkhe chwng Kisa khorang. Chwng bazaro thanglaimani, oko lama hamya hwnkhe ba watwi wajak, hwnkhe mwkhwtwng phalna hwnwi thangmani, lama o kwlaikha slip tanwi, lama hamya hwnkhe accident wnglaikha, jaga bai thangkha ta. Sabo bai accident wnglai? Bo ko bwsai bai ta. Nini bwsai bai? Nini bwsai le de derakha? Bwsai deraya kho, bo wngkha. Derakha na? Omo pura de bai thangkha? Pura bai thangkha, bekereng. Doctor le naijak doctor? Doctor naijak kha. Rang kwrwini bagwi chwng suti nai phaikha ta, bithi rok nai maliya. Kobiraj bai naijak kha na? Kobiraj waisa naijak kha. Rang kwrwini bagwi waisa se thangwi mankho abo bo. Abo tam para wngkha nini para? Ani para wngkha Luthor para. Luthor. Kila. Post office? Kila. Panchayat? Uttor Bormra. Bwsa tongo na? Ani bwsa tongo masa 6 bosor 7 mas bwrwi, tabuk class 1 o porwi tongo. Bo bo school thangmaliya je ang hamya hwnkhe no cycle bo hamliya hwnkhe. O norok bag o tam tam tong norok phalna hwnwi norok bazar ongkholai phuru? Tam tam phalnai hwnwi norok twlanglai? Mwkhwtwng hwnkhe muikhun tongo, muya tongo, hwnkhe kusumai rok, khundrupui rok kisa misa tongo ta. Koi hajar ni wngnai na, mane, 400 500 omo hai rok? Bisi bangya, 500 rok ni wngano. Phalai maliya o, mane, norok kiphilwi ma thangkha nogo? Tei se phal maliya, tei onno gari bo phainai kwrwi, hwnkhe ba chini bo cycle nosto wngkha, hwnkhe o lama o no girokjak twi silung rok sokha baksa hwnkhe. Bag hwnkhe twi silungo ui thangbaikha. O, cycle hwnkhe kwchak kha na lama o no? Lama o no kwchak kha. A jaga o ha ketek ma tongo ta, aro no kwlai lai kha chwng. Hwnkhe phaidi hwnkhe chwng khlai mankha na, buchi mankha na, boni khuktwi no tamo wngkha chini bukhuk. Lama kaham tongkhe omo hai borok patimung wngglak khamung. Khinani sutinani kosto wng thango boni tabok. Oro thuyamo kwlaijak. Bwsai tongkhe simi si mai ma chao, bwsai tongkhe simi si ma khio, bwsai tongkhe simi si ma swtwio. Omo hai tabok condition no kwlai tongo chini bukhukjwk. Bai nini bumung kisa khardi? Ani mung wngkha Budhosori Molsom. Oh, Budhosori Molsom. Sawi mankha na boni mung Budhosori Molsom. Hwnkhe aswk jatwi no nai tongdi Joyakari Laibuma TV. Hambai jotono.